Masha contento cu e apoyo cu nos a haya. E benta di ticket ta bayendo bon y nos a yama varios empresario, comerciante, pa nan cumpra ticket pa nan empleadonan y esey ta bay hopi bon tambe. Nos ta masha contento cu e sosten cu nos a haya. Nos a conclui un proyecto di drecha e scol aki pa cosnan cu e mester. Nos kier yuda cu e dak, nos kier yuda cu e bañonan, nos kier yuda cu e speelplaats. E speelplaats tin un asfalt basta grof, manera hopi scol na Aruba, y ora muchanan ta cay hungando, e ta grave pa nan pia, of nan rasca, of sangra, y esey nos kier yuda cu ne. Y asina nos kier conecta cu nan. Nos kier echt haci esaki pa yuda nan, pa muchanan tin un miho scol, cu nan ta orguyoso di dje. Y pa loke ta Sagicor su compromiso den varios hurisdiccion, nos tin varios pais unda nos ta colabora cu e proyecto di Corporate Social Responsibility, responsabilidad corporativo, y nos cada un ta scoge un proyecto pa yuda durante aña. Biahe ta esaki.